الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mai wai tŏng pih kâo čĕ kơ păng čiwĕ prawăt Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ti dalam kitab Raudatul Anwar fi Sirati An-Nabiyil Mukhtar. Ten mei rien tơi gai tơlâo tơi hôp tơh atâo slaih moh lơpĭ krŏm kŏng tui bŭ dakwah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam atâo jưa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ti pêl đail Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam čăp đam dakwah năn. Ten gai ni gai mei thâo mơ̆ng bŭ ibadat agang-agang kŏng iman tui bŭ dakwah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ten bŭ ăbrŭm phŏng kăt năn. Yua năn tơ iâu laĭ hơtai mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala pơđai Nabi dakwah ten mta gang tui Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah Subhanahu wa Ta'ala kơ čăp đam čĕ pharintah ti ngŏ phŏng agang-agang kŏng hŭ iman jưa nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala năn. Čơmnai ai wahi kơ hâo pơtuăn mai pơtô, pơtô, pơtô hơtai mơ̆ng pơtuăn awal ayat, ayat mơ̆ng surah Al-Muddassir năn. Ten mta kâo laĭ ti awal hơkĕ kŏng pơtuăn hơtai mơ̆ng năn, makna ñu laĭ hơtai mơ̆ng awal-awal surah Muddassir năn, ñu năn jia surah Al-Fatihah. Ten ñu năn jia surah kŏng pơtăm ti antara bŭ mơyom pă Allah Subhanahu wa Ta'ala ten dua. Ten ñu tu tơ ti ngŏ maksud, ti ngŏ kôl bơmnong kŏng sơmkhăn-sơmkhăn ti dalam Al-Quran ten agama Islam năn. Yua năn gai ti awal tơpih kŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala pơđai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngă mơ̆ng ibadat năn ñu sembahyang. Yua năn tơ sembahyang ti pêl năn dua rakaat. Kŭm sŭp dua rakaat, pơgai dua rakaat. Ten hơtai mai Jibril alaihi salam kơ tuăn mai ŏn tŏ pơtô Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mơ̆ng gơ̆ng mơ̆ sembahyang atâo rơbĭ rơbăm sembahyang hŏng sembahyang năn. Maka ti pêl năn bŭ pơhơčih sơat kŏng sơmpơrna năn jia tanda, jia alamat, jia sơnha agang-agang kŏng hŭ iman jia nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala ten wudu atâo mơ̆ sembahyang năn jia syarat, jia lĕ khăn salat. Ten Al-Fatihah. Makna ñu laĭ surah Alhamdulillahi Rabbil Alamin năn ñu jia asal sembahyang. Ten bŭ mơyom nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala ten tasbih năn mơ̆ng zikir-zikir ti dalam sembahyang. Ten ti pêl năn salat atâo sembahyang năn ñu jia ibadat ŏn tŏ agang-agang kŏng iman jia nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala ten tui Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam năn. Ti pêl năn phŏng kăt hâo tơ̆ng sembahyang tơnao tơnao mơ̆ng manusia, ten đoh đoh mơ̆ng manusia. Jung kal kăt phŏng kăt tŭ pih kâo nao ngă ti lơpĭ klei čơ̆ atâo čơlong phnom. Ten ti pêl năn kơ hâo mta ibadat ten bŭ pơđai atâo pharintah ten bŭ khă kĕ kai kai mơ̆ng sembahyang ôh ti awal Islam năn. Ten yua năn gai spĕ pĕ wahi năn ti pêl năn kơ hâo pơčơƀaih mơ̆ng lu lu čơnih lu lu pơnač mơ̆ng tauhid. Ten ñu čơmrŭnh phŏng kăt năn ti dalam bŭ tazkiyah gŭp êng. Yua năn gai čơmrŭnh phŏng kăt năn ti ngŏ akhlak kŏng mulia. Ten yua năn gai hâo bŏ srai atâo pĭ pôr nia Pai phŏng kăt mơ̆ng surga ten nurka, ten yua năn gơ̆ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ti pêl năn kơ hâu pai nasihat, hâu pai nơbô min kông ngă pai phŏng kăt năn sơmai tai, ten Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pơtao pơtao phŏng kăt, pơtao Quran, ten sunnah, ten yua năn gơ̆ ngă pai hăt tai jai čih sơat, ten akhlak, ten yua năn gơ̆ ti tơlăm ƀu muamalat, kông ti mơta ôh lao, ten ti mơta ôh ƀŏk prah năn. Yua năn sơrŏp sĕk kơđai năn lĕ, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ti pêl năn kơ tơpă tơpĕ phŏng kăt mơ̆ng sŭp nă tuah tah. Ten tơčai pơtao phŏng kăt mơ̆ng nă tuah jơlan kông tơpă. Yua năn gơ̆ ăp rum phŏng kăt ti ngŏ pŭ păn pơñơkăm hŏng agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ten nơ̆ng nô ti tơlăm pơrintah Allah Subhanahu wa Ta'ala, ten istiqamah ti ngŏ nă ñu năn. Ten yua năn gơ̆ hâu tuh mai 3 thŭn, ten pŭ dakwah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, đơ ta jơmnuôn mơnuih, kông hâu tui Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam năn yơh. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hâu ka pơtơđang ti tơlăm pŭ dakwah. Či tu tơ ôh mơliêng kăn ta, kông ngă pai phŏng Quraish năn thâo. Ten čun kal phŏng Quraish năn ñu pă đi sait. Ti ngŏ aga-aga kông hâu iman, čư̆ nă pă Allah Subhanahu wa Ta'ala, ten tui Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ten čun kal ñu člin pin ti ngŏ aga-aga mukmin. Kơ pơntai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ti pêl năn kăt hâu mơta mơyai kĕ pai pah pôl ti ngŏ agama Quraish ôh, ten yua năn gơ̆ ti mơta ngă kĕ pai pah pôl ti ngŏ hơkĕ kĕ kông phŏng ñu tŭ kơkoh gai mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ôh. Yua năn insya Allah tui akan tơm kâo wĕ kai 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 atau mirin kai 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 insya Allah. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad.